Yabbere en ki tito ni in ni kikome kilwongo ni anga, gangwu tye kwene, ki dong in kimako in ma dong itye mwakine 11. Ci dong en i kare ma kimaki ni wii po i kom jami mogo ma otimme i kwoni ma pud kimaki amaka-ni. Apwoyo. An medo ni an nya Evelyn Amuri, an kimaka i 1994. Onongo atye ki mwaka 12. Abedo i cing LRA pi mwaka 11. Gin ma wiya po kare ma pud kimaka ma Gin ma wiya po kit aweko kwede lunyodona, tutwalle nino ma kitye ka kwanya ki gang gin ma wiya po kit adana obedo ka ringo kwede i korwa en aye cero yo ki panga ngweco bino kalo ni a latinna ni en kene myero pe kiter ento en aye obedo ki kero mukwako me tero mego twene i kom yat wek pe ongo wek pe guluk kore. Ki dong gin mukene mutimme nino enoni ma wiya pe romo wil iye aye ni, lapwonyna mo ma onongo amaro adada nyo an onongo cabjek ma amaro obedo math ki cayan ci lapwony enoni pwonyo math otyeno ma dong watye ka wot wangolo ki gang lapwony enoni en aye oneno lapwony eni calo iwaci ngo calo iwaci lamony pien onongo oruko gambut i tyene. Kituko celone kicelo lapwony kagwar en aye gin ma anongo pe romo wil ki i wiya i kwona pien tek ao tung kunu tek ao i cukul pa luker kany onongo pwonya iye wiya ciko po pire pien en nino ma kimaka kwede aye nino ma obedo kineka kwede. Ki mic mukene. Ki gin mukene ma nongo en dong gin mutimme ki bot LRA-ni ma nongo wiya pe romo wil iye tutwal aye pien an ni kun anywalo latinna ci mony omako latinna enoni adwogo bene dok pe anongo latinna eni wa cawa-ni pud atye ka yenyone en aye gin ma wiya pe romo wil iye mutimme ki bot LRA. Angeyo Winnie. Winnie orwenyo tye ki mwaka angwen ki nucu. Gin anywale en mwaka alip aryo nono dwe me abicel nyo dwe 18 en anywalo ki Winnie ci orwenyo mwaka alip 2004 i dwe me aboro nyo pyeraryo nyo aboro en orweny kwede ci en aye nongo gin ma pa wiya ni tek pien ni ka onongo kong aneno ni oto atamo ni dong wiya owil ento pe aneno tone lyelle mo ma aneno dong pe tuko gak i wiya tuko tamo nen calo latin eni tye bot ngati mo. That was your first born? Second born. Second born. Um, ma pud kimako amaka me cito i lum experience ango because ka i compare kwo ma nongo itye kwede gang ki dong kwo pi cabit acel nyo aryo i moko i lum. Gin ma aneno matek aye wot, wot ki tyen eni aye gin onongo pe atemo bene kulu ki gang ento ma dong cabit acel wek oo aryo ki kenyo wot ki tyen tingo ter ki camo gin onongo pe acamo ki gangwa. I kine gin ma onongo an pe acamo ki gangwa, an onongo pe acamo gweno, pe acamo cibili wa kany. Gweno pe acamo pien ni mamana pe camo nyo pol onongo atye ka dongo dongo pa coli moni ni ka lunyodi pe camo gin moni in bene pe icamo. An onongo pe acamo gweno pien moni pe camo gweno mamana owacca ni gweno obedo cam pa co. Gweno tye gin mo matidi ma itedo ki laco mon pe camo ci bene aneno ka kineko gweno ki gangwa mami tedo miyo weng ki co omera matidi gire onongo cere camo ento wan jo mukene pe wacamo gweno ento en aye oweko acako camo gweno ma pe ayubbe. Pien nino me acel kitedo pe acamo, me aryo kitedo pe acamo, me adekke kiwacca ni in ngo pingo pe icamo? An awaci dekke weng tye aye pe acamo. Ni ngo ki ngo ma pe icamo? An awaco ni gweno pe acamo. Ci openya ni pingo? An bene an bene pe angeyo pingo ento gweno pe acamo. Ni kadi wa titi pe ibicamo ento pe abicamo. Ci owacca ni wan myero aryemo jok ma tye i pii-ni, jok me gweno-ni wabiryemo. An mere angeyo ni ngo? Angeyo ni kitedo ci kimiyi icako camone labongo odoo mo. Kimiyo awobi mo omako gweni me pol ata i kingi kenyo ma gitye ka wot kwede ci kinongo min gweno mo ma dong dit wek eted min gweno eni yub gweno oyot itedo pe ibil wa kane ba latin awobi-ni okato ka tedo oyubo gwene cipid ocako yubone otedo weng otingo gweno. Gweno pige dwong bene nen pe ocek maber tutwal ngwece cur ite kibino kiketo bota kenyo ci cak cam ba an pe acamo gweno ya in pe icamo gweno pingo an bene pe acamo gweno pien mamana pe camo gangwa litino anyira pe camo gweno gweno obedo cam pa co me kikel waya lok inge waya lok ma kipongo ki lela-ni kikelo waya lokke ni go nge waya lokke abic wek ecam gweno kigoyo nge nge oputo bur en kit acako camo ki gweno eni kom enoni inge gin moni ma adongo ma pe angeyo ni gweno bene mit kigoyo nge adoni abic nge tye bino remo aneno kwede remo gweno meno ma kingolo-ni atiko dek atiko dek kiweko acamo gin-nu weng kikelo pii five lita ni amato weng atemo mato pii pe tum kiweko abuto aywe abuto aywe acako mato pii en aye kit acako camo ki gweno pe obedo yot ki bota pien gin onongo pe acamo gidiya acako camone Pe dok kiwacci diki dong ibicamo otigo pien ni wai awac jami ma pe acamo weng awaco otigo lwoka ni pe acamo ci otigo lwoka kono pe icamo pingo awaco babana pe camo otigo lwoka ento ma dong angeyo ni odoo iye dong akwero waco jami mukene aya kiyubo otigo lwoka mukwongo kitedo otigo lwoka ni kibiyo mere kiketo nyanya moni nyanya moni matino-ni kibiyo iye otigo-ni ocek kwede. Tigo mutwo pe bene kiguro kitedo mere kamano me acama acamo en aye dong jami ma acako nongo ki kwo ka jo nongo pe niango wiya acamo tigo ma pe gin ma onongo pe acamo ki gweno bene onongo acikke ni pe abicamo i kwona ento LRA odiya me camo gweno dong wa kombeddi ca ni acamo gweno. Ma angeyo ni weko gweno calo obedo tek pien aromo camone wa gang anyara dong gire ma ada ya. Bedo en nongo mit kome. En gweno en nongo mit ba. Acamo do ento pe tye i kin jami ma nongo ma aneno ni pire tek me acama bota. Atedo mere ki tye ka pe bene aromo timo gin mukene. Ento pe tye cam mo ma nongo pire mit ira kit ma jami mukene ni acamo ma nongo teke wiya opo kit ma kigoya kwede pi gweno ci akano wai kodi akun gweno matwal-li ci akano wai dong bene acamo konye bene dong pe myero anyebbe kwede ni gweno tye i kin gin ma kicamo. Awene ki iya orwatte ki kony mini? Kony ocako rwatte kwede en i 1994 ma kimaka-ni, abedo cabit aryo, cabit acel, cabit me aryone aye arwatte kwede en kit acako nene kwede eni. Ki kwe? Ki i Kilak. I amwor. Angeyo in ingeyo Black Hill eh, en pe an angeyo i kulu mo ma kilwongo ni Ceri, dano obedo i doge kunu, nyo RV obedo kenyo, kanya wan ocito warwatte kwede en dong obino i RV enoni. Nino ma angeyo kwede kony ni eno pe obedo nino maber tutwal ki bota. Ka ngat okwano bukka-ni maber tye kanya aketo iye ngo mutimme nino eno. An make ni jami ducu dano obedo pol iye. En nino enoni doki litino awobe ma gumaka gubedo ka lara ci i agikine gucele keken ngat acel ocelo lawote owano ci laditgi dong owaco ni ngo an dong aweko jona ocele an bene myero kineka kitera onongo awobe nia lwak lamegoni odwoko gang an ma angeyo ni gitye ka dwoka gang ci tye got mo tye ka nyimgi Gutere i te got enoni yat mo te obwolo mo madit obwolo mo muluk mere tye lapiny lapiny kenyo kitera kunu ci kiweko ayweyo kunu awinyo ngane ma myero ogo tok ogoyo dok nguta kany in bal oneka bal oneka ngat man bino temo ni go toka ka dong Lubanga gire pe tye iye gigoyo nguta nguta tye i kwote nyo ngut dano wek ngat moni oto ki i ngute cwalo kare adada ka ca gwok ito atonga nyo ento ka agoya eni ngut nongo tye i kwote akwota ci dong ngat acel obino ogoyo wiya kany ogoyo wiya dong kenyo aye kany angec arumo iye ento gin ma wiya po ma dong oduga ma kikela i barracks kany amony tye iye en kanya kitera ni kineka ki iye en kanya kony otuc ki iye ci escort onguko oo kenyo Jo ma guweko ci neka-ni gungweco, ci dong en konyo wa ci nongo escort otinga. Kita dong en tita lacene, kitinga dong kikela kwene i barracks, ma kidwoga cen i barracks, kitinga kitera bot otii lagony, otii lagony ganggi tye koc kany, kitera gange abedo kunu kanya gicako boka iye pien onongo nguta weng ret. Gingeya kany ret. Pe bene angeyo kit ma ret eno gimiyo kwede dong i koma ba ento dong ma dong acako ngeyo koma nongo koma weng ret iye ma jami mapol mutimme ma gitimme gimito nongo me neka ento ki gum maber konyo tic ki kenyo ma wabedo i difenc eni cabit acel ma kibicako wot en konyo bino wa ci ngo. Otiyo nong dano angwen ma giromo tinga dok gucako tinga ki kitar, kitar bene ka gitingi kwede lit lit en aye nongo gitye ka wot nongo bur tye ka cegge akok kitera dok kikobowa ka moni bene oweka abedo ka bedo i kin lubei kanya kigwoko iye lutwo abedo cabit aryo ka dong gigwoka i kom bur ci Ento bene anongo gin ma nongo wiya pe romo wil ngo mutimme kikome ma pud peya arii bot en aye. So, now, kony oya omaro in nining? Kony oya omara ni owacca ni en ma dong otera gang lagony en aye obedo ka kelo yat ni ngo myero kituca an gire angeyo ni tye tuca me calo jo mukene ki bene pe atye niang ni en aye kom konye pola kare ka obino ka nena nyero boko lok bedo rii ento gin ma aneno ka obino ka nena dano aa wadong wane kwede nongo moni cok cung cen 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 wa laco eni ma kite obedo nining ento gin ma aneno ki bote aye ni maro nyero bino gudo wang bur-na wacci kany bene pud lit awacci obicang kelo yat bino pworo yat mogo ngo ngo gini ento onongo pe atye niang ni en aye ngo en aye obedo kwan ci nino mo acel ma dong odwogo owacci ni ngo in dong ingeya an an pe angeyi ci owaco ni an myero inge an an pe amito ngeyi do ci owaco an myero in inge an ci openya wai ni In pe ineno cal pa ngat mo ma cal ki an, an aye pe aneno kwona ci oero mere en nyere pien maro nyere ero anyera ci owaco ni ngo cake ceng tin in dong pe ibibedo gang lagony in ibibedo gang akony in aye kony ma in iwinyo ki gang kiwaci kony kony en An aye tye lapwony madit, amito in ibed ganga igwok latinna ma kilwongo ni Salim gin ki Annie. In aye ibedo lapidina dok i kom doo en ma kigoyi dong cakke ceng tin dong pe kibiguyi. Gin acel ma amito timone en aye ni abilwongo jo ma gumaki pien kimako in onongo kare ma pe kimako dano. Kigengo mako dano, gengo toro cik gumakogi. Me aryo, gucele i kingi kekengi. Eni weng gubalo Racaca movement. Ci an bene kelo jo eni weng in inyut ira anga ma ngo, nga ma omiyo order ni ki neki ni. Awaci dok koni pe gibineka, pe gibineki dong kanya in itye iye kombeddi dong pe gibineki. Kikelo mwonyo jo ma gumake ni gidwong ata kikelogi ni gin inyuti acako nyutogi ladit muweko kigoya-ni en weng kicako pwodone i caa enoni jo ma gucele keken-gi aye kiminigi punishment kijwatogi ci kikwanyo oduko ki i cinggi guweko ni gubed bene i buc acako nene dong acako dwogo lwore dong awaco eni dong abiwoto nining i kin dano ci owacci ngo gin ma tye ca me wot weng in ibiwoto ka nene pien teke dong itap joni dok pud gubikoli gubineki ci dong ki lworo enoni kany ladit tye an dong atye kora dong atye kora dong atye kora dong atye kora an dong pe angeyo ni bingo Obitwo bio ka mo ma abingii ci dong wabedo i te got ki lak odi wot me cito Cudan bene dong ocakke gukwanyowa ki kunnu wacako wot me cito Cudan en kit ma en ocito kwede i Cudan obedo ni wacako wot dong me cito Cudan ma wawoto wao pa laber obwor dano dok oweko wacimo en miti kurut ma kimakogi ni weng pe tye mo ma orwenyo i yo dano weng oo i Cudan kita watye kwede ni ci dong mony bitimo ngo wek dano weng oo myero kigwok dano weng kigwokgi guo i Cudan. An dong pe angeyo gin mukene ca gwok tye mukene ma nongo gin oloko i kingi mogo pe dong angeyo ento gin mutimme dong ma wan atye wot me cito an ma aketo wiya ni wek pe kinek dano pe kibineko dano pe kigo dano teke kin dano ocod manok aneno ladit moni kilwongo ni Lukwiya Rasta-ni tyen pa tiko kany. Tiko ni dano teke icung wai cit iyweyo cit iyweyo ci wan ocung ki muzee mo muzee ni ool adada ni latin man kiweko aywe matidi maka ka wa acako wot pe kiweko ayweya koma tye myel amyela muzee ni pastor obino openyo ni ee muzee imito yweyo atye winyo tye wai imito yweyo ci latinna kiweko aywe matidi miya mucele amiyi ci pastor wai cit iywe ite yat ka can ci but kunu abino anongi Mzee ni bene ki minge cito ite yat-ti ento awinyo ka gitye ka goyo laco-ni kigoyo laco-ni kineko an dong omina kero me ngwec i kor dano angweco ki tyena pien dye tyena-ni weng obwaco bur in ka ineno ngo mutimme i kom lawoti ca in dok icango. Cako wot i cipid ma nongo pe ecwero i kin dano. Ka me a ki pala bek cel Sudan wawoto cabit acel nino angwen nongo dong wao i kor got ento ito got wek wao i odilo gudo kikome terwa cabit acel. Eno aye kit awot me cito Sudan obedo ento ma dong wao kunu dong pe yot an onongo dong ayware ki duda dye tyena oryo weng dong tye bur pe aromo wot. Ento ki cwiny moni ma nongo dong oda tye matek ni a joni eni gityeko kwano wel dano dong gudiko weng teke ngat eni orwenyo kipoko mony dong en awobe mogo ma nongo pud komgi yot gin gire onge wot kipoko wa weng in myero inen ni kuruti ni oo ka pe oo ibigamo lagame man dong iweko wa idye yo kunu wayware ki dudwa ya mot. Wao i dye pee ineno wai bim mo ma gitye ka bino cingwa weng tye tic dudi weng tye tic bongo pa dano oyec i yo aya gin ma kimina bag moni matitidi ento onongo yat tye iye ma zum eni abolo gin i doga atyeko nyamone atyeko nyamone aya dano onongo gitye ngo. Tye kodi cee moni i Cudan-ni, cee-ni dok pe gine piny bene nen calo pe kome cee gin mo ma cal kucal gin dok nyak ki i kor yat kiti eni dano tye ka camone en jo ma tye ka yure-ni wai Gin na dong gicamo dong ka inongo anyogi mo mua i yo ma nongo dong okwe obidde obidde ni dano woto ki nyutone paka ma myero iol odi ka dong wao ni anongo ni camo yat ata twara ibed ka camo lobo amuko mere bye en ki yat caa-ni atyeko camo atyeko camo wao dong ki odi. Eno aye story ma aromo gwokone manok i koma kit ma jami nongo obedo kwede. Ki i Sudan ki i Uganda kany cam giyako ayaka ento ki i Sudan ki i Sudan gipuro cam ma dano camo i Uganda kany weng gia kito i Sudan ki bene gamente me Sudan ominigi cam Arabs ominigi moo dek, oduru, jami weng ma miyo acama wa yat giminigi amiya ki kunu. Ki i Sudan dok nongo cam pe kiyako ayaka kipokigi cam apoka. So ma kimaki ni ineno kwo mere lokke nino ki nino? Ingiyo kwede dong? Angiyo dong ki i Sudan dong pien ki kunu bene kibedo kikelo Arabs me pwonyowa wek bene walok leb Arab. Kibedo ka pwonyowa lok leb Arabs ki dong ngeyo tic ki luduku, yako ludukugi, dunyone ki celone en gin ma kipwonyowa kwede odiko odiko eni. So dong ka i summarizing. Lengo. Gin apwonyo ki bote kit me lengo me kom ki dong lengo in macalo dako myero inen ni cupuria ni obedo maleng kom ma kunu bene watedo ki yen ni myero ijwa nge cupuria obed matar dok ki cupuria ngeye col ni peke ka itedo ki yen ni pe myero nino ducu obed calo ticci ited ijwa ngeye wa ki iye dok cupuria ni col doo dok in dako ma kiniang ni in lacido gituru mere tye calo ki i Sudan-ni gituru ngiyo mon nino mo keken lwongo mon weng in igwaro icito kunu inongo dong gidodi kunu bene gidodi kunu ka kong inong pete macol gibijweri pien kiyero anyira kiyero mon mogo ma nongo gitye kunu ca-ni ludito ludito kiyerogi wun wucito kunu nongo cagak tye ci idonyo kunu ilunyo weng ki binen pete-ni tye maleng. Jo me ma neno co kede mon. Mon dong mon mon gineno ki co bene nongo co aye tye i nyimgi in aye kit odo kok kwede mon pud tye i kingi ma Ci enoni aye anongo ni part maberne ma wanongo en aye ni kit me bedo maleng ki bene kit me yubo otti macalo dako jami mukene gire weng obedo reco ki dong pwonyo pur wan jo mukene kimako ma wan litino nongo pe wangeyo pur ento bene wapwonyo ki bot LRA pien kunu ka tye nino ni me cito pur myero icit ka pur nyaro lumgi egoni jami ma wapwonyo apwonya pien an ma kimako atidi pe angeyo bene ni lum nyaro lumgi ento ki bot LRA gupwonyowa jami eni. So how did you ended up bedo ki kony macalo dako ni? Monne nyo pe ilworo kit in igwoko lutino? Pe obedo yot ki bota pien ni an onongo anongo en tye ki mon, mon nyo tye kwede an dong adonyo me apar acel-li me acel onongo alworo en adada, me aryo cuk ogak i wiya ni ngat-ti dit kweda pe tye i caija me adek mone madongo-ni bene pola kare Kadi tyen laco-ni olwongi icito ibuto i ode odiki kor odo mone gweyi me to ci jami enoni weng anongo peko ma nongo iwok iye ma nongo pe iyubbe iye moni pe gingeyo ni an bene kimaka amaka pe gitamo ni an bene alworo luduku pe gitamo ni an bene alworo odo ci dong eni jami ma obedo ka timme. So ma dong konyo dong icako bedo calo dako en mone-ni bene gugoyi? Kiguye adada ni ka ladit obino myero inen ni dong pe idok kunu. Ento ka pe icito bene en nongo guyi me loyo pa mon. Ci inongo dok twar twar pa mon-ni ikanyo ento megi dok Ci dong ibedo ka balancing kwoni nining? Kwo pe obedo yot cut ento pe bene kitimo kare weng en dong teke gumi mere gunene ni loka pe dong. So in mene kilwongi macalo lapir me pir lutino adi? Ariyo. Ma dako acel ka? Ma gwoko Salim gin ki Ali weng megi papat. So under what circumstances did you escape home? Dong ilwii nining ki kene? An alwii 2005 kare ma dong lweny ocakke i Sudan ma dong Iron Fist eni. Operation Iron Fist ma Salim Saleh aye okok commanding. Ma gucito kwede i Sudan kunu an aa ki i Sudan i 2004 i dwe me 12 en abino kwede i Uganda, abino i Uganda i dwe me 12 en onongo abedo i dwe me acel dong aa ki bot LRA aa ki i Palabek kabedo ma kilwongo ni Paluga. En releasing in kadi ilweyo alweya? An aa ki bote ki Sudan alego en ni ngo wek abin i Uganda ci dong an abino i Uganda en dong anongo kare me lwi pien onongo atye ka bedo bot komanda acel ma kilwongo ni Owor Kati obedo latin pa Labek. An alwi ki Palabek kabedo ma kilwongo ni Paluda. En kare anongo kare me lwi ki iye mwaka alip 25 dwe me acel mwaka 2005. So kare ma ilwi ko yo yo gang nining? An ma alwi, lwina ni pe obedo ber tutwal adonyo dok walwi wabino adonyo i ambuc pa UPDF. Kare ma wadonyo i ambuc dong mony ogama dong gikela i centa pa luda ma wao pa luda kikoba centa moni kilwongo ni lugwar lugwar i Palabek eni ma wao lugwar dong kany otema wonyo ocito ganga otema wonyo ocito ki dege moni matidi kenyo helicopter moni tye otingowa ki kunu ka dong okela dong i fourth division kany en aye kit adwogi kwede. So ma bedo kany ko joni pe obedo ka yeli en lumony ki ngo? Ah, mony obedo ka yela tutwal dok peny mogo mapol gubedo ka penya kwede. Ki bene keken ni ma adwogi ni opoko abedo lite, kong gumiya kare myero abed i ot yat, abedo independent kany. Ma omina ater ot yat abedo i ot yat ci dong ca weng nongo mony tuko rata ki i ot yat. Eno aye kono oyot tutwal ci dong ma kikwanya ki i ot yat pola kare ki gama abedo iye acogi eni abedo mogo wa otyeno ka gidwoko i buc-ci eno gitye ka peny mere. Experience ango ma inongo ma dong idwogo gang ki dong yabo rwate nyo reintegrating with the community? Eno dong kare ma dong aa ki i Gusco dong adwogo gang dong gitera i ceminary me kwan ki aye dong kanya dong acako bedo ki family members omegina mukene community mukene dong wabedo kwede kiromo kenyo. Keny aye dong kany omiyo dong wacako moko tamwa me neno ni ngo, wanen yo me dongo duru wek dano onge ni wan bene ma kimako bene pe wabedo kwo mayot jami pe obedo yot tutwal ki botwa kunu. Kombeddi dong itye ka timo ngo ki dong plan ni pi anyim tye ningo? Kombeddi gin ma atimo en mere ayelle ki pwoc atata ento plan na i anyim tye ni amiti wan gudong watye CBO kombeddi ento neno madit tye ni myero odong obed NGOs ma Aguro mege ma gudwogo ki i lum kacel ki lutino kacel kany ma wanywako iye tam i kinwa. Itye ki tam mo ma lubbe ki bedo ni ki kwo ma ineno ma itamo ni myero i share ki dano mo? Bot omegina ma gitye woko aye ni tam ma amiyo aye ni Ki tung bota, anongo ni coyo buk ma mega omina kero pien me acel onongo atye ngat mo ma cwinya tur adada ento i nge ma acoyo bukka atito ngo kikome ma an awok ki iye anongo ni olwoko cwinya ki bene omina kero me neno ni acung pi mege pi mon nyo litino anyira ma kimakogi ki litino ma kinywalogi ki lum. Amaro ticca eni tutwal pien ni ki aye kany anongo iye ni nen calo Lubanga oweko adugo pi tiyo tic enoni pien anongo ni ka pe an aye atimo anga ma myero otim pigi ki bene ngat ma calo an arwenyo latinna wa i cawa ni atye ka yenyo latinna anongo ni tic enoni aye tic me ngo ka akweyo cwiny lanyodo moni rom ma nongo akweyo cwinya kekena. Pien ka atero latin pa ngatti moni ma nongo wode onywal ki i lum kunu ca kene wode-ni bene pe odwogo gang ento in bene itero latin ire ineno calo ludito Acholi gimaro kwede ticwa ni pola kare gigoyo laa ni latinna kome obed mayot cung piwa jami meno aye gin ma mina kero tutwal ma anongo ni Acholi ma gitye woko gi supporting tic pa Women Advocacy Network wek gucit anyim wek gikwo i lweny ma gitye woko i London kunu aye ningo i nge lweny kwo pe yot ki dong kombeddi caa-ni eni peko madit ma wan watye kwede aye ni Yo ango ma myero wan watim macalo Acholi wek litino ma kinywalogi ki lum-mi gudong ma pe gubed ka neno anena ni lweny dok twero bedo tye i anyim? Ki bene myero wanen ni watyelo kor project ma megwa eni wek oluto wamadi cwiny lunyodo, lunyodo ma dano gurwenyo i kare me lweny eni. An atye i kin lunyodo ma latinna orweny weko pola kare nongo lit tutwal kit ma lanyodo dong kwede ma latinne kikwanyo kitere i lum nyo latinne kineko nyo tye lutino mukene co mukene tye ma mony omakogi mogo nongo bene pe LRA omako mogo nongo UPDF omako kitero orwenyo pe kingeyo ka ma tye iye wa i cawa-ni. Ci aneno ni enoni ka yo mo tye kirib cing me nene ki kweyo cwiny jo enoni ki bene kibedo kedgi cok wek wigi owil pi ngo mutimme i komgi pien jami pol mutimme i Uganda kany. Gin mo mapol tutwal peke ento kwena botgi ni mono i wi lobo ni pe itam angec tam pi diki. Pien ni wan jo mukene ka ibedo neno angec nongo watye ki lewic ma pe romo wot i dye yo ngo mutimme i kom kwoni pola kare itamo ni ngat moni dong ngeyo ngo mutimme i koma ngat dong ngeyo gin mutimme i koma ento ka pe in aye iwaco ngat mo pe obingeyo ki bene kit ma in ikwo kwede kwena bene bot jo mukene ma nongo guwoto i peko calo mega-ni Pola kare jo okene bwuro dano, an kono atimo ngo goba? Cak neno kwo kwo maber ki komuniti ki bene bed ki lurem ki dano ci kwoni bedo yot pe itam ngo mukato nen anyim ci jami mukene weng lokke ki anyim.